Der Landrot werd leitscheich un losst si nirgends mehr blicke, weil eam sei Aldi dervon is. As Hummerl kimmert si um eam un verzählt die Leit, dass er e Girtelrosen in der Fratzen hat. Ihr Alder kimmt derhinter, dass des glong is, aber er steht zu ihrer. Der Gerstl kauft si sinteierne Fetzen, dass er bei die Weiber mehrer hermacht. Aber des helft nix, weil er is un bleibt e Grischperl. D' Annalena un d' Fanny mache Sprich, dass s' Roafer wechseln kinne. Bald drauf bleiben se aber liegen mit ehrem Karren, weil er e Platten hat. Der Flori helft ehr, aber sie müssen eam e Schmankerl koche, damit dass er's net weiter verzapft. Des fliegt aber auf. Wie er nachher den Topflappen versaut, lassen s' eam en neichen häckeln, weil s' sagen, dass den der Fanny sei preißische Tochter gmacht hat. Er kimmt aber derhinter, dass er e billigs Glump aus em Supermarkt is. Der Uschi sei preißische Tochter dachit e ganz e bsinders Federmapperl von der Fanny dersein. Der Martin gibt es wieder zruck, aber die mag des inzwischen gar nimmer un drum kriegt se's wieder. Sarah schreibt das Netz eini, dass sie in ihrem Musifilm net selben gsunge hat, sondern Kathi, un mag nimmer weiter tun un der Felix aa net. Der Chris is aber ganz hoaß drauf, weil er von die Schicksen angehimmelt werd, un tut jetzt mit der Kathi alloans weiter. As Zwieferl un sei Ex müssen auf em Flori sein ledigen Bangert aufschauen. Un wie s' miteinander über ehrner alte Zeit ratschen, is die Klaa auf einmal verschwunden un is nimmer zum finne.